Hubiese reaccionado, con el que ha saltado. Y la morra como... Tiene miedo. Es que tiene miedo, creo. No les interesa más miedo. El mejor signo son los gatos mismos. Sí, los gatos se acercan. Bueno, que estos dos también son muy echados para adelante. Que son los mismos, ¿no? Que el puñuelo. Son muy echados para adelante. Los crié yo en mi lavabo. Muy bien, la truchi. Muy bien, mi truchita. Muy bien, estamos viendo un poquito, mi chucho. Muy bien, mi vida.